Hello, hello, muntina um sopi u le nao, nu le pa te ho, tuni chan geija video ho ana ve jinga, feedback hin pe jing ho jouse chunga nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Tuni nikho a hi, adeh in midang talent, midang gift ho na otchat a na engsetpi jing sangin nanga veipungin, nanga supungin ti topic mangcha a hi phat chomcha in akihoulim khom kit diu kanomin ahi. Adeh in, nungah khangdong, nungah chapang khat toh kakihou jing laijin ama in he o, kaloi kapai ho la imacha boltheina kanei pon, kaloi ho lasa athem uvin, ipi ham, thusei jong athem uvin, mi lah a ipi ham extempore speech sei ipi ipi hijongle kaloi ho athem soh kei uvin, kei hin imacha boltheina kanei poi, imacha talent kanei poi. Hiti jeh hin kakigel se mama jengin, kahinkho atamjo hi, kaphat tamjo hi kigelset a hinkho kamange tin aseijin ahi. Ken jong ipi ham nathanopna, ipi ham, ipi nabol le nakipa pen am, ipi ham, Pathen in talent napeh a nakigel kati, talent kanei poi atin kadoh a ahile, achaina hin aman jong, mi kakithopi a, ahile mi neocha cha hijongle mi kaga kithopi a ahile kakipah pen e. Hichu khu kalung alut e atin ahi. Hiche jeh chun ken jong, hichu hile thil dang ima lasa nathep louva, naloi ho banga hitobang chu nathep lou jongle, otcha hih in, lungnom mo hih in, kigel neo hih in, ajeh chu Pathen in mit le mai, khut le keng ho achom cheh a asem banga chu mihem jouse jong hi ama natohna a dinga hi talent khat cheh, gift khat cheh eipeu ahi e. Hiche ahi jeh a chu nang jong na talent Pathen gift napeh chu mi kithopi ahi ahile, hiche pa chu nasel guh lou ding ahi. Nakigel set set jinga, imacha bol louva na um ahile, na talent selmang, na gift selmang nahi ding, nikhat le koima nadonbut lou ding. Pathen masanga Pathen in na talent hiche kapeh chu ipi tijat navei pungam tia nangma ma nahin doh ding ahi. Hiche jeh chun najo chan a, nathan ajo chan in, neocha cha hijongle mi kithopi jing le chun, hiche chu aban bana Pathen in nama ahin pui ding ahi tin kaseipeh in ahi. Hiche bang chun, Matthew bung 25 lama ivetna ahile, Pakai pa khat in, kholgam a ache ding kona, asohte ho mi thum, khat talent 5 apeh a, khat talent 2 apeh a, khat talent 1 apeh ahi. Talent 5 apeh pan jong 5 ma avei punga 10 alepeh a, aman sohpha tahsan um, nangma lhomcha khat a tahsan naum jeh in tamtah chunga vai nahom ding ahi atin. Talent 2 apeh pan jong talent 2 ma ana vei pungin ahi. Talent 1 bouseh apeh pa in leinoija ana vui mangin ahi. Hiche jeh chun apakai pa alunghangin ipi asei jam, hitobang chu nang hi soh phalou, panna bei, soh thase nahi e, hijeh in polam muthim a gapai mangun, hi koma chu kah le hagil um ding ahi ati. Tunin sopi u le nao, hiche video nave ho jouse, talent kanei poi, ahilou ahile naloi napai ho, mite ho thusei themna, lasa thepna, ahilou ahile ipi ham, talent bol theina jat chom chom anei ho engsetpi jing hih in, otcha jing hih in, hiche sang chun nanga ipi ham, Pathen in mihem jouse bol theina talent khat cheh eipeu ahi, ama min loupina jahna dinga. Hiche ahi jeh chun nanga chu ipi ham ti holdoh jo in lang, nanga chu veipung jo in, hitobanga chu mite talent na engsetpi jinga, na otcha jinga ahile, nanga veipungna phat nanei lou ding. Nikhat teng le Pathen anga nadin teng le, hiche talent kapeh chu naveipung hinam, ijat naveipung am atia, Pathen in midang adoh lou ding, nangma ma nahin doh ding ahi e. Keima jeng jong kapenthah jouvin Pathen in talent, gift eipeh a kagel chu mi dinga taopi, taona toh, ahilouva ahile ipi ham, mi tilkhou jing le taona toh, Pathen thu sei, ama thu, ipi ham sei a, mi tilkhou hi Pathen in talent eipeh in kakilah in, hijeh in kajo chan a, kathan ajo chan a hi, taopi ding mi, mi taopi thei chan kataopi a, tilkhou thei chan katilkhou a, hiche pa chu talent sel gu hilouva, i talent pa veipung tina ahi. Hiche jeh hin lunglhadah hih in, mi talent jong otcha hih in, mi bol theina jong otcha hih in, ahilouva ahile, ipi ham, keima imacha kahipoi, talent khatcha kaneipoi ti hin, nabol thei khat, nathanopna khat, Pathen in veipung dinga napeh, talent napeh um teitei ding ahi. Hiti chu holdoh jo in lang, veipung jo in. Midang na engsetpi a, midang talent chunga na engset sangin, nanga holdoh in lang veipung in ti hi achaina dinga, Pakai mina ibonchauva, ikitep nom u ahi e, kakipah e, amen.